Pamiarsa, Rahina Saraswati kamargiang nyabran Saniscara Umanis wuku Watugunung. Tios pinaka pikeling tedunnyane panguruhan majeng umat Hindu Bali, ring pamarginnyane taler mawasana antuk nglimbakang baga ekonomi malarapan matumbasan sarana upakara. Silih tunggil rerainan sane kamargiang nyabran ngenem bulan majeng umat Hindu Bali, inggih punika Rahina Saraswati. Saraswati madaging akeh pisan tetuek sajeroning nglintangin kauripan. Tios kanggen galah nunas wara nugraha majeng Sang Hyang Aji Saraswati, punika mawinan sawilang pangrauh Saraswati, umat Hindu Bali ngaturang makudang-kudang sarana upacara. Ida Pranda Gede Dangin Manuaba saking Griya Gede Manuaba Carangsari Petang Badung nglatarang, tios pinaka cihna rasa angayu bagia sapisanan panglestarian budaya Bali, Rahina Saraswati taler mawasana antuk nglimbakang baga ekonomi krama, nglintangin matumbasan sarana upakara. Makna hari raya itu pada umumnya itu mengucapkan terima kasih pada Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, dan memohon rahayu lah kepada Tuhan yang saya lihat pada, apa istilahnya, pada mantra-mantranya, pada Weda mantra Saraswati itu bait pertama. Itu jadi, itu tujuan pertama. Sampai itu dengan terlaksananya Saraswati itu, kita berarti melestarikan budaya Bali. Dan sampai itu juga mendukung proses pertumbuhan ekonomi. Sebab kalau mau ada banten Saraswati itu, kita beli buah, beli janur, nah, tetap akan tidak terpengaruh dengan COVID. Itu ada dasarnya. Jadinya ekonomi tetap jalan, bagaimanapun tetap jalan, upacara tetap jalan. Jadi selalu kita memohon pada Tuhan Yang Maha Esa, mengucap terima kasih, mohon rahayu. Itulah makna dari Saraswati itu. Ring tengahing kahanan pandemi COVID-19 sakadi mangkin, pamargin upacara yadnya janten mawasana becik majeng krama. Pinaka utsaha nglestariang budaya, upacara kantun sida kamargiang, tur maning sapisanan ngicen wesana nglimbakang baga ekonomi. Juliana, Bali TV.